เอาอินแบบจานภู จานภู5 ไม้ ไม่มีนะใครคิดว่าย่อลงมาก่อนค่อยบายนะฮะมีสายเพย์เซฟนะครับมีสายเพย์เซฟเพราะฉะนั้นก็เล่นตามแผนครับอันนี้เดี๋ยวอีก10 วิจบแท่งถ้ามันจบแบบนี้ปุ๊บนะครับถ้ามันจบแบบนี้ก็ได้นะครับก็ได้ SL ไว้ไปก็ SL ไว้ไปแบบสั้นๆเลยคือเราเล่นแบบถ้าเราอยากเซลล์คือพูดง่ายๆว่าอันเนี้ยเราอาศัยในส่วนของการหาเซตอัพแล้วก็เล่นไปตามหน้าเขาเรียกว่าหน้าเทรดที่มันเกิดขึ้นแล้วก็เล่นไปตามนั้นนะครับทีเนี้ยด้วยความว่าแล้วมันจะสวนกับไทม์เฟรมใหญ่ไหมมันสวนอยู่แล้วแต่ไม่ว่าจะสวนหรือจะตามเนี่ยถ้าจุดออกเรามันชัดเจนแล้วมันไม่เกินกำลังกราฟคำว่าไม่เกินกำลังกราฟคือก็ถ้า M1 มันจะลงให้แค่โลนี้เนี่ย200 จุด 2023เนี่ย2023เนี่ยถ้ามันจะลงให้แค่นี้แล้วเราออกก่อนเราก็กำไรแล้วที่เหลือมันจะลงต่อก็ปล่อยมันถือว่ามันทำหน้าที่ของมันได้ดีที่สุดแล้วเราก็เรียกนะฉกชิงฉวยตรงเนี้ยนะครับไปเขาเรียกว่าหยิบโอกาสตรงนี้นะครับไปเป็นที่เรียบร้อยเหลืออีกประมาณ7 นาทีนะครับรอดูว่าจะเป็นยังไงผมขออนุญาตนั่งอยู่ข้างล่างนะครับเดี๋ยวให้ทีมเทคนิคอยู่ข้างบนเพราะว่าผมจะคอยดูว่าพอตลาดออกมาปุ๊บเนี่ยจะมีเอกสารชุดไหนออกมาเพราะว่าเดี๋ยวตอนที่มีการสัมภาษณ์หรือตอนที่มีการขึ้นแถลงเดี๋ยวเราค่อยขึ้นจอยทีนึงเพราะมันจะมีเอกสารชุดหนึ่งเอกสารชุดนั้นจะออกมาจากเฟดครับในตี 1พอดีเลยทุกครั้งเขาไม่มีทางที่จะเอาเอกสารหลุดแน่นอนผิดกฎหมายนะครับเอกสารแต่ละชุดที่ออกมาเนี่ยไม่มีทางที่หลุดบอกแล้วเอกสารหลุดข่าวหลุดไม่มีข่าวหลุดก็ติดคุกอย่างเดียว จริงไม่มีครับไม่มีฉะนั้นตี 1เนี่ยรู้เรื่องตี 1รู้เรื่องตอนนี้กี่โมงฮะตอนนี้อีกประมาณ6 นาทีครับตีซะอีก5 นาทีคุณศิลป์ลองเอาตัวเลขเตรียมเอาขึ้นเลยแล้วกันส่วนแต่ผมจะเตรียมดูเอกสารก่อนตัวเลขหมายถึงข่าวเหรอฮะครับเอาตัวเลขขึ้นทางซ้ายส่วนเทรดไอเทรดที่มีไปทางขวาได้ไหมได้ไหมถนัดได้ไหมงั้นก็ได้ผมย้ายจากแม็กไปเกมมิ่งกันเนี่ยนะอะไรนะเมาส์ก็มีไม่เป็นไรแล้วเราใช้ทับแพดด้วยผมจริงใช้ไม่เป็นเลยไม่ใช่ไม่เป็นใช้ไม่คล่องนั่นแหละเอา 5.2 ออกมาให้ได้5.2 นี่เนาะไม่ต้องใช้มากเวลาเอาแต่กราฟพอแต่กราฟเนาะเพราะเราจะรู้ว่า 5.2 ปุ๊บเดี๋ยวเอกสารชุดนี้ออกมาผมก็จะทำการไปดูเอกสารชุดนี้ก่อนจะเข้าได้นะเข้าทางไหนดีมีคนเซลล์ด้วยเนาะไม่ทันละขึ้น 5.25 แน่ๆครับแล้วก็เฟดน่าจะมีการแถลงหรือมีการบอกกล่าวว่าเฮ้ยเราจะยังคงต้องมีมุมมองในการกันเงินเฟ้อนะ
เพื่อที่จะไม่ให้เงินเฟ้อสูงนะอะไรอย่างนี้ ซึ่งข่าวเอาง่ายคือตีหนึ่งอ่ะถ้าเป็นตีหนึ่งอ่ะสำหรับผมเองเนี่ยอาจจะแรงแต่ว่าไม่ไหลคำว่าแรงไม่ไหลก็คือตามเอกสารชุดเดียวแต่ที่เหลือครับโอ้ยเราต้องไปลุ้นในฝั่งของสมาชิกเฟดฝั่งของคุณลุงจรมพรหมยานุ่นทุบแล้วS1 ก็กลับมาสวยอีกแล้ว เห็นไหม ฮะ H1 ดอลลาร์ดูอะไรครับดูดอลลาร์ดิ ดอลลาร์โอ้ดอลลาร์ M1 เนาะ ครับ ปุ๊บเริ่มมีปฏิกิริยา อันนี้ DXY เหรอ M1 เหรอ ใช่ M1 ครับ ทำไมมันเป็นแบบนี้อ่ะ มีแก่ง อันเดียวกันเหลืออีกประมาณ 3 นาที 3 นาทีครับเดี๋ยวผมขอดูเอกสารก่อนเดี๋ยวเตรียมตัวดูเอกสารก่อนแถลงประมาณกี่โมงนะ 1:30 เราจะมาดูก็เป็นอีกหนึ่งอีเวนท์ที่ยังไง ถ้าเซลล์ตรงนี้ SL ก็ไกลไปแล้ว ใช่อาจจะรอรีเทสที่ซัพพลายตรงนี้นะครับ จะถึงไหมอ่ะ ไม่รู้คือ ไม่ถึงติด EMA 5 กดแม่ง EMA 5เนี่ยกดเลยกดเซลเลยเนี่ยต้มยกตัวเรียบร้อยกลัวมีเหน็บเนี่ยกลัวมีเหน็บอีกใกล้แล้วนะใกล้แล้ว แต่จริงๆถ้ามันจบตรงนี้มันก็กลายเป็นพินบาร์เหมือน แล้วก็เป็นทวิสเตอร์ท็อปได้ 2 นาทีครับ แข่งคู่นะ ใช่ 2 นาทีมีเสียว ใน S1 นะ H1 เหรอ ใครเซลบ้างเมื่อกี้ยกมือครับ หน้าลงอ่ะ ไม่มีใครเซลเลยใครบายบ้างยกมือครับมีทริปเปิลเซลคนหนึ่งละ แต่จะลงถึงไหนแค่นั้น ฮะกดเลยเหรอปิดไปแล้วอ๋อกดแล้วปิดไปแล้ว กดอะไรมากดไม่เซลมา เนี่ยเห็นไหมบอกให้เซลไม่เซล อ่า ออินไปเลย 5 ไม้ 5 ไม้เป็นไงละมึงเกือบหน้าแห้งโอ้2 นาทีนะครับ อีก1 นาทีครับ อีก1 นาทีเป๊ะ เราจะเซลไหมจะเซลหรือจะบายครับมี 3,000 เหรียญคนละพัน คนละพัน มี 3,000 เหรียญคนละพันจะกดอะไรลูก กดเซลไหม กดเลยลูกอยากเซลลูกอยากบายกดเลยไหมฮะ ได้เลยครับกดได้เลยครับ บอกแล้วว่าหาร โอเค กดแล้ว ไม่รู้อ่ะ กดตรงไหน ว่ะ เซลโอเคเหลืออีก30 วิครับขึ้น 0.25 แน่นอนเดี๋ยวขอดูฝั่งของเอกสารก่อนต้องมีสิครับเรื่องข่าวต้องมี อันนี้มันสวนเลยนะครับข่าวด้วยนะครับ SL อยู่ที่ประมาณ High 2028 นะครับ มาแล้วอีก 8 ครับ 7 6 5 4 3 2 1 โป้ง ยังไง ขึ้น 0.25% ไหม ดูเลขครับ อุ้ยยาย กไป 0.28 นะครับ เดี๋ยวจะเทหรือเปล่า อย่าบอกว่ามึงคงดอกนะเฮ้ย คงดอกครับ คงดอกครับ เฮ้ย เดี๋ยวขึ้นดิ ขึ้นดิ 5.25 คัด เดี๋ยวก่อนเอกสารยังไม่พอโอ้แต่ไม่ได้ละถ้ามาทรงนี้ ซ้ำไหม ซ้ำเหรอเดี๋ยวนะขึ้น 0.25 ตามคาดครับ ดอลลาร์ ขอดูดอลลาร์ก่อน โอ้ ล่าดิ่งไปแล้วนะครับ บิ่งไปแล้วจ้า อันนี้ DXY ครับ DXY แต่เริ่มทำไส้ฮะ เดี๋ยวก่อนผมขอดูเอกสารก่อน เอกสารอยู่ไหนวะเนี่ย จะทิ้งเทของตรงนี้หรือเปล่า จะทิ้งอะไร จะเทของตรงนี้หรือเปล่า เทนะ manipulate ซ้
ฮะซ้ เดี๋ยว ำจริง เอกสารอยู่ไหน ไม่ วะเนี่ ต้อย งซ้ำก็ถูกถ้ามันจะลงก็ถึง ถ้ามันจะลง เอกสารอยู่ไหนวะเนี่ย ถ้าเขาจะลงอยู่เฉยๆเขาก็ลง มาละเอกสารมาละ เอกสารว่า โห มีใจฟาร์มว่าอย่างไร เยอะชิบหาย เอ้า ลีลาเหลือเกิน เดี๋ยว โอ้ จาน แห้งยกนะครับเขียนแห้งยกเลย จาน กำลังอ่านอยู่ แต่ไม่น่ารอด โอ้โหเขาบอกว่าคณะกรรมการคำนึงถึงความเข้มงวดของ ไม่น่าน โยบายการเงินที่ล่าช้า เขาบอกว่ากิจกรรมทางเศรษฐกิจขยายตัวเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ แล้วก็การเตรียมปรับจุดยืนนโยบายทางการเงินเหมาะสม หากความเสี่ยงขึ้นอาจจะขัดขวางการบรรลุเป้าหมายของการประเมินของคณะกรรมการโอ้ ทรงนี้เราเห็นแล้ว ต้องหนีนะครับ โอเค หนีถ้าจะสวนมันไม่มีอะไร มันไม่มีอะไรที่ก่อให้เกิดว่าครั้งหน้าจะมีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยเลยครับ จะหลุด41ไหมครับหลุด41ไหมครับ 2041เหรอครับ ยังไม่ถึงครับ หมายถึง 36แล้วมันย่อลงมาครับ โอ้ ถ้าถึง41จะเซลล์ไหมครับ ถามว่าถ้าถึง 41 จะเซลล์ไหม ให้เดิมอยู่46เนาะ ใช่ เดี๋ยวนะขอดูนะ ตรงไหนนะที่ผมตีฟิโบไว้ เดี๋ยวนะ สวนดีไหม เดี๋ยวผมขอดู4แท่งก่อน อยู่ไหนวะเนี่ย อ๋อผมต้องดูตรงนี้ฮึบบนสุดอยู่ที่39ยังไม่ถึงนะยังไม่ถึง41พี่โบตีไว้ถึงแล้วนี่ โอเคเดี๋ยวผมขออ่านดีๆอีกครั้งหนึ่งก่อน 78 ครับฟิโบ78 ขออ่านดีๆอีกครั้งหนึงก่อน ผมว่าน่าจะสวนนะ โอ้ย น่าจะมาชนโซนนี้แถว37นะฮะ ฝั่งของเฟดเขาบอกว่ายังไงก็ต้องลดการถือครองพันธบัตร และตราสาร MBS อยู่เหมือนเดิม ตอนนี้ย่อลงไปอีกแล้ว บายสิครับ เดี๋ยวนะเมื่อกี้เราติดลบเท่าไหร่ เยอะอยู่ครับ บอกเลยว่าเยอะครับ ประมาณ7 เหรียญ ผมว่าอย่าเพิ่งบายเลย เพราะว่าเท่าที่อ่านเอกสาร เขาเล่นคำว่าในฝั่งของคณะกรรมการนโยบายทางการเงินเตรียมปรับจุดยืน และติดตามข้อมูลหรือ Data Dependent ผมว่าลงต่อไปถ้าเขาเล่น2ถ้าเขาเล่นเพียงแค่ 5.25 มันจะลงตรงนี้แหละปัญหาคือ มันไม่บอกของมุมของการขึ้นดอกครั้งถัดไป คือถ้าเวลาที่หลายสำนักเขาจับเนี่ยเขาจะจับว่าเฮ้ยครั้งถัดไปมึงจะขึ้นดอกต่อไหมเพราะเขาอ่านอยู่แล้วว่ายังไงก็ขึ้นครั้งนี้ ถ้าครั้งตัดไปไม่มีมุมมองหรือไม่มีคำใดก็ตามที่มีการขึ้นดอก ตลาดจะวิ่งก่อนโป้ง
แต่หลังจากนั้นตลาดก็จะไปเขี่ยคำว่าจะเอาเงินเฟ้อต่อไหมในอนาคต แล้วก็จะตลาดก็จะตีความว่าย่อ เดี๋ยวจะมีช่วงแถลง ช่วงแถลงนี่ก็สำคัญหน่อยเขาจะแถลงตามเอกสารก่อนชุดหนึ่งที่เหลือตอบคำถามมันมีเอกสาร2 ชุดหรือชุดเดียววะเหมือนจะมี2 ชุดปะมีชุดเดียวครับฝั่งเทคนิคย่อบายไหม ย่อบายไหม หรือย่อบายไหม ใช่ ถ้าพูดถึงดัชนี EMA 5อย่างผมก็ยังตอนนี้มันเพิ่งตี 1:07 นาทีอะเนาะ เข้าเลยเหรอฮะ เข้าเลยนะครับพอร์ตเราหาร 3นะครับ ก็พอร์ตมันยังเหลือ พวกมึงนี่ก็ไม่ถามกูเลย ถือยาวๆย่อปุ๊บติด EMA 50ถือยาวๆถือขาบายาวๆไปก่อนจนกว่าจะลง EMA 5ในทำเฟรม M15 ครับเป็นเท่าไหร่ มันลงมา2 เด้งโหคำพูดเล่นยากเหลือเกินคำพูดเล่นยากเหลือเกินไปดูหลายๆในฝั่งของคุณไอซ์และคุณศรีลองไปดูในฝั่งของไทม์เฟรมเล็กๆครับทรงมันเป็นยังไงนี่ไงM1 M1 M5 แต่ว่าดูแล้วไปดูเจ้าอื่นสิดูเหมือนจะลงมากกว่า มันเล่น 5.25 ไหมแค่นั้นเองเอาละ มันจะลงได้สอง มันเล่น 5.25 ไหมแค่นั้นเอง ใช่ อ่ะ ตรงนี้จุดวัดแล้ว เด้งไหม มันจะเด้งไปที่ 0.25 2025 วึบพอแตะเส้นปุ๊บ ถ้ามันไม่ขึ้นก็ลงต่อแล้วครับ โอ้ย โอ้ย ดูตลาดก่อนแป๊บ ตอนนี้ทำเฟรม วิธีทำเฟรมนะครับจะเว้นเดือน M15 น่ากลัวมากเลย นั่นไงกูว่าละ M15 น่ากลัวที่มันจะลงมากเลยเดี๋ยว M30 ก็จะต่ำกว่า EBA 5แล้วครับเรายังไม่ปิดไหมรอไปลุ้นลุงดีไหมตอนนี้10 นาทีละ10 นาที EBA 50อยู่ข้างล่างอ้าวโอ้โหสายเซลล์สุดเลย เริ่มมีการ เริ่มมีเสียงโอ้โห เอาละอาการเริ่มออกแสดงว่าโดนจุด ไม่หรอกพอดีอยากให้ลงไปลึกๆสายเซลล์ หรือมันจะดึงขึ้นไปแล้วเทของแบบน้ำสิงว่าจริง ก็ต้องเป็นงั้นแหละเพราะมันครบลูปไซเคิล accumulate manipulate กูเกลียดมึง อีปูเลตนี่แหละสเลดกูไปไม่เป็นเลยซ้ำถ้ามันไม่หลุดซ้ำเอามันไม่หลุดซ้ำ ซ้ำเลยนี่ โอ ฮะ เค50ละ เข้
ข้างบนมีไส้ยังวะ ข้างบนมีทำเฟรม ไส้ยังทำเฟรม M15 มีแล้วนะ มีไส้แล้วนะโอเค โอ้โหM15เนี่ย แล้ว M15เนี่ยไม่เรียกไส้เรียกอะไรอะ อันนี้ M อะไรวะ อันไหนฮะ M1 M5 M15 M30 ดิเอาไหมนี่เอาแล้วกูงงละเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย อันนี้มันซ้ำกัน โอ้ยเปลี่ยนไหม อันนี้ M5 อันนี้ M15 M15 อยู่ข้างบนดิ อันนี้ M10 โอ้โหไปเรื่อยละ M15 อันนี้ก็ ข้างล่าง M30 M30 นู่น H1 นี่ D1 ชิปหายโอ้วัดที่ค่าเฉลี่ย50วันแต่ปัญหาคือได้มาเอาคืนให้ได้เอาคืนให้ได้ ไปเร็วไอโบไปบุกแล้ว แต่ครั้งนี้ถ้ามันลงไม่ไหวมันก็น่าจะขึ้นไปแล้วถ้ามันลงไม่ไหวครั้งนี้นะดอลลาร์ ก็ต้องไปรู้วันศุกร์อีกทีนันฟาร์ม ใช่ ดูดอลลาร์ก่อนขอดูดอลลาร์นิดนึงดอลลาร์ยกหรือยังดอลลาร์อ่อนค่าแล้วครับในไทม์เฟรม1 นาทีครับไปได้ไปอันนี้คือเล่นช็อตสั้นๆนะครับไทม์เฟรม1 นาทีติดอะไรไหมคุณศิลป์1 นาทีถามว่าติดอะไรไหมก็มีแค่ดิมานโซนนี้ครับเนี่ยตรงนี้เลยแต่ตรงเนี้ยถามว่ามันยังทะลุดีแล้วหรือยังคำตอบก็คือยังนะฮะก็ได้ยกใช่ แต่ M15 มันทำไส้กดอยู่นี่กดM30 ด้วย เผลอๆก็ออกข้างปุ๊บรีเซ็ต ไม่มีการส่งสัญญาณในการขึ้นดอกครั้งถัดไปแต่เดี๋ยวในใจรอดูลุงสิว่าลุงจะโดนกดดันยังไงลุงจะพลิกลิ้นหรือเปล่าสำคัญเลยแต่ลุงคนนี้แหละดอลลาร์ขึ้นแล้วนะอีกแล้วเหรอดอลลาร์ขึ้นเว้ยน่าจะหมดจบก๊อกนี้คุณไอซ์เตรียมตัวเอาเฟดขึ้นเอาเฟดขึ้นยิงเฟดขึ้นเลยครับไม่ตายไม่รวยก็มวยนะครับ Markets are largely expecting the central bank to put some institutions under stress. They're not entirely separate. I would associate with Torsten's remarks there. Hey Mike, great to catch up with you. Mike said in the last week or so, enough juice for one more hike, and we got. นี่แหละดังเลยอันนี้สดอยู่นะสดเลยครับเต็มจอครับเต็มจอเอากราฟขึ้นด้วยใช่ไหมเอากราฟขึ้นด้วยเต็มจอยังไงครับโอเคที่ขัดเมื่อกี้ไปเอาเป็นกราฟเต็มๆก็ได้ครับเร่งเครื่องเร่งเครื่องเลยครับ
แดงไหมสีแดงป่ะ แดงนี่ตัวนั้นยกตรงไหนใช่ มันเป็นซ้ายขวาซ้ายขวาเดี๋ยวตัวรางวัลที่เราแข่งกันก็ต้องแจกวันนี้เนาะที่ทีมคุณได้กี่คะแนนที่ทีมสีแดงได้คะแนนทั้งหมด 260.55 นะครับ สีเหลืองสีเหลืองได้กี่คะแนนครับสีเหลืองได้ 227.77 ใครชนะ สีแดง ที่เหลือสีแดงนั่นเหรอ สีเหลืองได้ 227.77 สีแดง 260 ใช่ไหมครับ ใช่ครับ โอเค ก็จะเป็นบัตรโลตัส300 ทุกท่านเนาะ ไว้ซื้อกับข้าว หลังจากดูเฟดนะฮะ เดี๋ยวนี้รอเฟดมาแป๊บหนึ่งนะครับ 30 ใช่ป่ะ อีก 12 นาที นี่เมื่อกี้เราคัดไปเนาะก็รู้นะครับ เดี๋ยวนะ วันเนี้ยเดี๋ยวมันจะต้องมีแจกรางวัลอีก1รางวัลถูกไหม วันทำหลอด พูดเลยว่าไงทำหลอดเยอะที่สุดของวันนี้ใช่ไหม เดี๋ยวเราจะอย่างนี้ว่ะเดี๋ยวรอดูมันเก็บมดแล้วไปนับพรุ่งนี้ นับพรุ่งนี้ ให้ทางทีมงานนับพรุ่งนี้ก็คือมาเก็บมดเริ่มตั้งแต่15.15 ใช่ไหมแล้วจะปิดตรงเนี้ยนับพรุ่งนี้ ก็ให้เป็นเดี๋ยวพนักงานจะไปลิสต์ วัดกัน ออกมาแล้วก็มาเฉลยเนาะลงก่อน คือน้ำไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเก็บหัวมัน ไม่เดี๋ยวให้ไม้ที่บายไว้เดี๋ยวถ้ามันหัวมันต้องถึงได้อย่างนี้แหละเราเริ่มที่3,000ใช่ไหมเราติดลบอยู่ประมาณ7,000 หัวอ่อนครับหัวอ่อนเป็นไงอ่ะอเอ็นไงล่ะสีแดงอเอ็นได้ไหมครับผมได้มาได้ไหมครับผม
คอมเมนต์ อ๋อ คอมเมนต์ออนไลน์ มีคนบอกเสียงเบามันยังไม่เริ่ม ยังไม่ได้เริ่มเพราะเสียงเพราะเสียงตรงนี้เสียงเบาวะท่านไหนที่เก่งภาษาอังกฤษช่วยกันแปลนะครับ ผมเองก็รู้ศัพท์เป็นบางคำแค่นั้นเองคำเน้นๆของเขาสวัสดีฝั่ง YouTube Facebook Twitter นะครับ ตอนนี้ไลฟ์อยู่นะครับ แชร์กันด้วย ที่นี่จานภูริศ ตอนนี้เสียงยังเบาอยู่ไหมครับตอนนี้ผมมันนั่งดูคอมเมนต์ให้แล้วเมื่อกี้ไม่ได้ดูคอมเมนต์นะก็เลยไม่ได้ตอบทางบ้านเท่าไหร่นะครับมีเสียงกล้องไว้ส่วนใหญ่แล้วในฝั่งของสมาชิกเฟดนะครับเขาประธานเฟดเขาจะตรงเวลาไม่เหมือนแถวนี้วันหาแต่เรื่องมีถามด้วยนะว่ามีนักเรียนนั่งอยู่ไหมหรือว่าหลับกันไปหมดแล้วนะครับนะเดี๋ยวผมจะเราต้องแพนกล้องให้ดู แป๊บหนึ่งนะครับ แพนกล้องให้ด้วยเหรอตายใครเอากิ๊กมานี่รู้เรื่องหมดเลยนะให้เตรียมตัวกันนะอันนี้คือทุกช่องทางครับ Facebook YouTube ทั้งหมด ใช่ เพราะว่า ตี 1:30นะครับก็ยังสดใสกันอยู่นะครับ สดใสยิ้มกันเลย ใสหรือเปล่าไม่แน่ใจลองดูสิอีก1 นาทีจะมาจริงไหมมาแล้วออกแนวไหนตอนนี้ก็ยังไม่ได้คุณฤทธิ์เองก็ยังไม่ได้ฟันธงใช่ไหมว่าจะขึ้นหรือลงเดี๋ยวดูการตอบคำถามนะครับว่าเขาตอบออกมาแล้วทิศทางมันจะไปทางไหนนะครับเพราะแน่นอนว่าการขึ้นดอกครั้งนี้ก็มีผลนะครับแล้วก็ไม่เรียกว่ายังไงเรียกว่าการขึ้นดอกครั้งนี้ก็จะส่งผลเรื่องของการล้มละลายของธนาคารด้วยนะครับเพราะถ้าขึ้นกันแบบต่อเนื่องแบบนี้ธนาคารก็จะเริ่มล้มละลายกันมากขึ้นนะครับแต่ตอนนี้มันขึ้นมา 0.25 นะมาแล้วเบาเพลงหน่อยได้ไหมครับได้ครับเปล่าเดี๋ยวมันไม่มีเพลงคือมันเป็นเพลงของทางเฟดเขาเหรอเป็นซาวเนาะเฟดจะออกเอกสารชุดหนึ่งครับเดี๋ยวเขาจะอ่านตามเอกสารก่อนที่เหลือรออย่างเดียวว่าพอตลาดอ่านตามเอกสารเสร็จปุ๊บเนี่ยทองจะลงต่อไหมเรามีไม้บายใช่ไหมไม่เป็นไรไงเราก็จะถือยันนันฟาร์มเลยถือยันนอนฟาร์มไปเลยไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตมาแล้วBriefly on recent developments in the banking sector. Conditions in that sector have broadly improved since early March, and the U.S. banking system is sound and resilient. We will continue to monitor conditions in the sector. We're committed to learning the right lessons from this episode, and will work to prevent events like these from happening again. As a first step in that process, last week we released Vice Chair for Supervision Barr's review of the Federal Reserve's supervision and regulation of Silicon Valley Bank.
The review's findings underscore the need to address our rules and supervisory practices to make for a stronger and more resilient banking system, and I'm confident that we will do so. From the perspective of monetary policy, our focus remains squarely on our dual mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. My colleagues and I understand the hardship that high inflation is causing, and we remain strongly committed to bringing inflation back down to our 2% goal. ยังมองบอกว่ายังคงมุ่งเน้น Price ในส่วนของ stability is การ the จ้างงาน responsibility of the Federal Reserve. และเงินเฟ้อที่กลับลงมา Without price 2% นะครับ stability, the economy does not work ไปแล้ว for anyone. In particular, without price stability, we will not achieve a sustained period of strong labor market conditions that benefit all. Today, the FOMC raised its policy อันนี้คือ interest อันนี้ rate คือ by เป็นประโยชน์โดยธรรมชาติแล้วถ้าเกิดว่า 2% Since early คือ last คุณจะ year, กด we've ดอกคุณ raised จะขึ้น interest ดอก rates 2% by a คุณจะขึ้น total ดอก of โดย 5 กด percentage เงิน points เฟ้อเนี่ย in order to เป็นประโย attain ค a คลาสสิก sense of monetary policy ที่ยังไง that ก็ทำให้ is ทอง sufficiently คำลงต่อ restricted to return หรือ inflation ใช้ to คำว่าย่อลง 2% over time. We are also continuing to reduce our securities holdings. Looking ahead, we'll take a data-dependent approach in determining the extent to which additional policy firming may be appropriate. I will have more to say about today's monetary policy actions after briefly reviewing economic developments. The U.S. economy slowed significantly last year, with real GDP rising at a below-trend pace of 0.9%. The pace of economic growth in the first quarter of this year continued to be modest at 1.1%, despite a pickup in consumer spending. Activity in the housing sector remains weak, largely reflecting higher mortgage rates. Higher interest rates and slower output growth also appear to be weighing on business fixed investment. The labor market remains very tight. Over the first 3 months of the year, job gains averaged 345,000 jobs per month. The unemployment rate remained very low in March at 3.5%. Even so, there are some signs that supply and demand in the labor market are coming back into better balance. The labor force participation rate has moved up in recent months, particularly for individuals aged 25 to 54 years. แล้วไม่ได้มีในเอกสารด้วย Growth has shown some signs of easing, and job vacancies have declined so far this year. But overall, labor demand still substantially exceeds the supply of available workers. เขาบอกว่าตลาดแรงงาน Inflation remains well above our longer run goal of 2%. Over the 12 months ending in March, total PCE ทุกอย่าง prices ดีหมด rose เลยนะเขาบอก 4.2%. ดีหมดจนทองคุณลงไป Excluding the เรื่อย volatile food and energy categories, core PCE prices rose 4.6%. Inflation has moderated somewhat since the middle of last year. Nonetheless, inflation pressures continue to run high, and the process of getting inflation back down to 2% has a long way to go. Despite elevated inflation, longer-term inflation expectations appear to remain well anchored, as reflected in a broad range of surveys of households, businesses, and forecasters, as well as measures from financial markets. ๆข่าวบายเรา Fed's ตายแน่ monetary policy actions are guided by our mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. My colleagues and I are acutely aware that high inflation imposes significant hardship as it erodes purchasing power, especially for those least able to meet the higher costs of essentials like food, housing, and transportation. We are highly attentive to the risks that high inflation poses to both sides of our mandate, and we are strongly committed to returning inflation to our 2% objective. At today's meeting, the committee raised the ฝั่งข target องเฟด range เขา for บอก the ว่า federal funds ใน rate ฝั่ง by ของ quarter percentage อัตรา point, เงินเฟ้อ bringing the target range to 5 to เขายังจะยอมเสี่ยง 5.25%. And we're continuing the process of significantly reducing our securities holdings. With today's action, we have raised interest rates by 5 percentage points in a little more than a year. We are seeing the effects of our policy tightening on demand in the most interest rate sensitive sectors of the economy, particularly housing and investment. It will take time, however, for the full effects of monetary restraint to be realized, especially on inflation. In addition, the economy is likely to face further headwinds from tighter credit conditions. Credit conditions had already been tightening over the past year or so in response to our policy actions and a softer economic outlook. But the strains that emerged in the banking sector in early March appear to be resulting in even tighter credit conditions for households and businesses.
In turn, these tighter credit conditions are likely to weigh on economic activity, hiring, and inflation. The extent of these effects remains uncertain. เหมือนครั้งที่แล้วเด็ก In light of แต่ these ว่าจะมี uncertain เพิ่มเติมเล็ก headwinds, น้อย along with monetary policy restraint we've put in place, our future policy actions will depend on how events unfold. In determining the extent to which additional policy firming may be appropriate to return inflation to 2% over time, the committee will take into account the cumulative tightening of monetary policy, the lags with which monetary policy affects economic activity and inflation, and economic and financial developments. We will make that determination meeting by meeting based on the totality of incoming data and their implications for the outlook for economic activity and inflation. And we are prepared to do more if greater monetary policy restraint is warranted. We remain committed to bringing inflation back down to our 2% goal and to keep our longer-term inflation expectations well เราพร้อม anchored. ที่จะทำมากขึ้นกว่า Reducing นี้ inflation is likely to require a period of below-trend growth and some softening of ที่ labor ทำให้เงิน market เฟ้อลง conditions. Restoring price stability is essential to set the stage for achieving maximum employment and stable prices over เดี๋ the ยวดู long คำถาม run. นะครับคำถามว่าฝั่ง To ของ conclude, แบงก์อาจจะเป็นยังไง we understand that our actions affect communities, families, and businesses across the country. Everything we do is in service to our public mission. We at the Fed will do everything we can to achieve our maximum employment and price stability goals. Thank you. I look forward to your questions. คำถามครับ เขายังไงเขาก็ยัน 2% อยู่ดีครับ New York Times. Thanks for taking our ฝั่งของ questions. New York Times ถาม I นะ wonder ครับ if you could tell us whether we should read the statement today as a suggestion that the committee is prepared to pause interest rate increases in June. And I also wonder if the Fed staff has in any way revised their forecast for a mild recession from the March minutes. And if so, what a recession like what they're envisioning would look and feel like when it comes to, for example, the unemployment rate. So, taking your question, of course, today our decision was to raise the federal funds rate by 25 basis points. เขาถามว่าในฝั่งของเดือน A decision on a ในการ pause สัญญา was ณในการ not หยุด made การ today. เกิดการประเภทในเดือนมิถุนายน You will have noticed นะครับ that in the มีการส่ง statement สัญญาณ from March, จริง we หรื had อ a ไม่ sentence that said the committee anticipates that some additional policy firming may be appropriate. That sentence is not in the statement anymore. We took that out, and instead we're saying that in determining the extent to which additional policy firming may be appropriate to return inflation to 2% over time, the committee will take into account certain factors. So that's a meaningful change that we're no longer saying that we anticipate. And so we'll be driven by incoming data, meeting by meeting, and we'll approach that question at the June meeting. So the staff's forecast is, so let me start by saying that that's not my own most likely case, which is really that the economy will continue to grow at a modest rate this year. And I think that's, so different people on the committee have different forecasts. That's my own assessment of the most likely path. Staff produces its own forecast, and it's independent of the forecasts of the participants, which include the governors and the Reserve Bank presidents, of course. And we think this is a healthy thing, that the staff is writing down what they really think. They're not especially influenced by what the governors think, and vice versa. The governors are not taking what the staff says and just writing that down. So it's actually good that the staff and individual participants can have different perspectives. So broadly, the forecast was for a mild recession, and by that I would characterize as one in which the rise in unemployment is smaller than has been typical in modern era recessions. I wouldn't want to characterize the staff's forecast for this meeting. We'll leave that to the minutes, but broadly similar to that. Rachel. Thank you, Chair Powell. Rachel Siegel from the Washington Post. Thanks for taking our questions. I'm wondering if you can talk about the account of possible effects of a debt limit standoff. You've said repeatedly that the ceiling must be raised, but do you see any economics effects of even getting close to a default? And what type of situation would that look like?
So I wouldn't want to speculate specifically, but I will say this. These are fiscal policy matters for starters, and they're for Congress and the administration, for the elected parts of the government to deal with, and they're really consigned to them. From our standpoint, I would just say this. It's essential that the debt ceiling be raised in a timely way so that the U.S. government can pay all of its bills when they're due. A failure to do that would be unprecedented. We'd be in uncharted territory, and the consequences to the U.S. economy would be highly uncertain and could be quite averse. So I'll just leave it there. We don't give advice to either side. We just would point out that it's very important that this be done. And the other point I'll make about that, though, is that no one should assume that the Fed can protect the economy from the potential, short and long-term effects of a failure to pay our bills on time. It would be so uncertain that it's just as important that we never get to a place where we're actually talking about or even having a situation where the U.S. government's not paying its bills. And just to follow up, was discussion around the uncertainty of a possible standoff, did that affect today's monetary policy decision at all? I wouldn't say that it did. It was, of course, it's something that came up. We talk a lot about risks to the outlook, and that come up. A number of people did raise that as a risk to the outlook. I wouldn't say that it was important in today's monetary policy decision yet. คำถามไม่ได้เกี่ยวเนื่องกับในการโยงไปถึงการขึ้นอัตราดอกเบี้ยครั้งถัดไปเลยนะครับสักเรื่อง Steve Leisman, CNBC. Can you tell us what the Federal Reserve Board did in the wake of that February presentation where you were informed that Silicon Valley Bank and other banks were experiencing interest rate risks? And can you tell me what supervisory actions you've done in the wake of the recent bank failures to make sure that banks are currently appropriately managing interest rate risk? And kind of part three, but it's all the same question here. Do you still think this separation principle that monetary policy and supervision can be handled with different tools? Thank you. Sure. So the February 14th presentation, I didn't remember it very well, and now, of course, I've gone back and looked at it very carefully. I did remember it, and what it was a general presentation. It was an informational briefing of the whole board, the entire board. I think all members were there, and it was about interest rate risk in the banks and lots of data. And there was one page on Silicon Valley Bank which talked about the amount of losses mark-to-market losses they had in their portfolio. There was nothing in it about that I recall anyway about the risk of a bank run. So it was, I think the takeaway was they were going away to do an assessment, a horizontal assessment of banks. It wasn't presented as an urgent or alarming situation. It was presented as an informational, non-decisional kind of a thing, and I thought it was a good presentation, and as I said, did remember it. In terms of what we're doing, of course, I think banks themselves are many banks are now are attending to liquidity and taking opportunity now, really since the events of early March, to build liquidity. You asked about the separation principle. Like so many things, it's very useful. But ultimately, it has its limits. I mean, I think in this particular case, we have found that the monetary policy tools and the financial stability tools are not in conflict. They're working well together. We've used our financial stability tools to support banks through our lending facilities, and at the same time, we've been able to use our monetary policy tools to foster maximum employment and price stability. Mr. Chairman, I'm sorry. I don't mean to be argumentative, but the staff report said SVB has significant interest rate risk. It said interest rate risk measurements failed at SVB, and it said banks with large unrealized losses face significant safety and soundness risk. Why was that not alarming? Well, I mean, I didn't say it wasn't alarming. It was, they're pointing out something that they're working on and that they're on the case. That I'm not sure whether they mentioned, I think they did actually, they mentioned that they had taken regulatory action, or supervisory action in the form of matters requiring attention. So I think that was also in the presentation. I think it was to say, yes, this is a bank and there are many other banks that are experiencing these things, and we're on the case. Thank you. Good, Victoria. Hi
Chair Powell. I wanted to ask you, obviously with the recent bank turmoil, we've seen multiple banks buy other banks, and I was just curious whether you think that further consolidation in the banking sector would increase or decrease financial stability, and whether you have any concerns about the biggest bank in the U.S. Getting even larger. So, we certainly don't. I don't have an agenda to further consolidate banks. Consolidation has been a factor in the U.S. banking industry really since interstate banking, and before that even. It goes back more than 30 years. When I was in the government a while back, I think there were 14,000 banks. Now there are 4,000 and change. So that's going on. I personally have long felt that having small, medium, and large-sized banks is a great part of our banking system. The community banks serve particular customers very well. Regional banks serve very important purposes, and various kinds of GSIBs do as well. So I think it's healthy to have a range of different kinds of banks doing different things. I think that's a positive thing. Is it a financial? So I would just say, in terms of J.P. Morgan buying First Republic, the FDIC really runs the process of closing and selling a closed bank completely. That is their role, so I really don't have a comment on that process. As you know, there's an exception to the deposit cap for a failing bank. So it was legitimate, and I think the FDIC, I believe, is bound by law to take the bid that is the least cost bid. So I would assume that's what they did. So, but do you have any concerns about the fact that they're getting larger in general? So I think it's probably good policy that we don't want the largest banks doing big acquisitions. That is the policy, and but this is an exception for a failing bank, and I think it's actually a good outcome for the banking system. It also would have been a good outcome for the banking system had one of the regional banks bought this company, and that could have been the outcome. But ultimately, we have to follow the law in our agencies, and the law is it goes to the least cost bid. Thank you. Colby Smith with the Financial Times. At the March meeting, you mentioned that tightening of credit conditions from the recent bank stress could be equal to one or more rate increases. So given developments since then, how has your estimate changed? Yeah, I think I followed that up by saying it's quite impossible to have a precise estimate of the words to that effect. But in principle, that's the idea. When we've been raising interest rates, and that raises the price of credit, and that, in a sense, restricts credit in the economy, working through the price mechanism. And when banks raise their credit standards, that can also make credit tighter in a kind of broadly similar way. It isn't possible to make a kind of clean translation between one and the other, although firms are trying that, and we're trying it. But ultimately, we have to be honest and humble about our ability to make a precise assessment. So it does complicate the task of achieving, a sufficiently restrictive stance. But I think conceptually, though, we think that interest rates, in principle, we won't have to raise rates quite as high as we would have had this not happened. The extent of that is so hard to predict because we don't know how persistent these effects will be. We don't know how large they'll be and how long they'll take to be transmitted. But that's what we'll be watching carefully to find out. Just to quickly follow up, what does it suggest about the scope for the committee to pause rate increases perhaps as early as next month, even if the data remains strong then, if it's having some kind of substitute effect? This is just something that we have to factor in as we want to find ourselves. So I guess I would say it this way. The assessment of the extent to which additional policy firming may be appropriate is going to be an ongoing one, meeting by meeting, and we're going to be looking at the factors that I mentioned that are listed in the statement, the obvious factors. That's the way we're going to be thinking about it. And that's really all we can do. As I say, it does complicate. We have a broad understanding of monetary policy. Credit tightening is a different thing. There's a lot of literature on that, but translating it into rate hikes is uncertain. Let's say it adds even further uncertainty. Nonetheless, we'll be able to see what's happening with credit conditions, what's happening with lending. There's a lot of data on that, and we'll factor that into our decision making.
ถ้าวันนี้ไม่มีการถามเรื่องดอกเบี้ย Howard Schneider with Reuters. Thank you. So noting that the statement dropped the reference to sufficiently restrictive, I was wondering, given your baseline outlook, whether you feel this current rate of 5 to 5.25% is in fact sufficiently restrictive. So that's going to be an ongoing assessment. We're going to need data to accumulate on that. ถ้ามันไม่แตะเรื่องดอกเบี้ยเลย Not เนี่ an ย assessment that we've made. That would mean we think we've reached that point. And I just think it's not possible to say that with confidence now. But ที่ไม่แตะเรื่องดอกเบี้ยเหมือนกันแล้วไม่แตะ QE เหมือนกันไม่แตะการขึ้นดอกเบี้ยครั้งหน้าเหมือนกัน showed that at that point in time มันจะอิงเอกสารชุดแรกครับ thought that this was the appropriate level of the ultimate high level of rates. We don't know that. We'll revisit that at the June meeting. And that's, we're just going to have to, before we really declare that, I think we're going to have to see data accumulating and make that, as I mentioned, it's an ongoing assessment. A follow-up on credit. Could you give us a sense of what the SLUS survey indicated? It was already, I think 40-45% of banks were tightening credit as of the last survey. What did this one show, and how did that weigh into your deliberations? So we're going to release the results of the SLUS on May 8th, in line with our usual time frame. And I would just say that the SLUS is broadly consistent when you see it with how we and others have been thinking about the situation and what we're seeing from other sources. You will have seen the Beige Book and listened to the various earnings calls that indicate that mid-sized banks some of them have been tightening their lending standards. Banking data will show that lending has continued to grow, but the pace has been slowing really since the second half of last year. Go ahead, Nick. วันนี้ลุงไม่เวิร์กเลย Chair Powell, the argument around the end of last year and the beginning of this year to slow down the pace of increases was to give yourself time to study the effects of those moves. After the bank failures in March, as you've discussed, the Fed staff projected a recession starting later this year. So my question is why it was necessary to raise interest rates today, or put ฝั่งคนถามก็ถามแต่แบงก์อย่างเดียว was to see the effects of your moves, and now you've, for the last two meetings, been seeing the effects of those moves. Why did the committee feel it was necessary to keep moving? Well, the reason is that we, again, with our monetary policy, we're trying to reach and then stay at for an extended period, a level of policy stance that's sufficiently restrictive to bring inflation down to 2% over time. And that's what we're trying to do with our tool. I think ยัง 2% อยู่เหมือนเดิมครับ I think ผมว่ากราฟไม่ไปไหนวันนี้ to see more data and ไม่ไปไหน ตอนนี้ทางบ้านเริ่มสนใจว่าทองจะขึ้นหรือจะลงถ้ายังตอบคำถามแบบนี้อยู่ ย่อตัวลงต่อครับ of not doing enough and not getting inflation under control against the risk of maybe slowing down economic activity too much. And we thought that this rate hike, along with the meaningful change in our policy statement, was the right way to balance that. And just to follow up, you said in response to Howard's question, you'll need data to accumulate to determine if this is a sufficiently restrictive stance. Does that data need to accumulate, or could it accumulate over a longer period than a 6-week intermeeting cycle? As I mentioned, I would just say that this assessment will be an ongoing one. You can't with economic data. You can't. You've seen take inflation from it. Look back. We've seen inflation come down, move back up 2 or 3 times since March of 2021. We've seen inflation have a few months of coming down and then come right back up. So I think you're going to want to see that. That a few months of data will persuade you that you've got this right, kind of thing. And we have the luxury. We've raised 500 basis points. I think that policy is tight. I think real rates are probably you can calculate them many different ways, but one way is to look at the nominal rate and then subtract a reasonable estimate of let's say 1-year inflation, which might be 3%. So you've got 2% real rates. That's meaningfully above what many people anyway, would assess as the neutral rate. So policy is tight, and you see that in
interest-sensitive activities, and you also begin to see it more and more in other activities. And if you put the credit tightening on top of that and the QT that's ongoing, I think you feel like we may not be far off or possibly even at that level. Edward. Thank you very much, Chair Powell. Edward Lawrence with Fox Business. So if the Federal Reserve gets down to the 3% inflation as the projections show at the end of this year, or close to it, would it be okay for you for a prolonged period of 3% inflation and hoping for some outside event to move down to 2% target? Look, I think we're always going to have 2% as our target. We're always going to be focusing on getting there. I'd be okay with a prolonged 3%. Let me just say that's not what we're looking for. We're looking for inflation going down to 2% over time. I mean, that's not a question that's in front of us, and it would depend on so many other things. But ultimately, we're not looking to get to 3% and then drop our tools. We have a goal of getting to 2%. We think it's going to take some time. We don't think it'll be a smooth process. I think we're going to need to stay at this for a while. How does the other side of the mandate, the job side, once you get to 3%, going from 3 to 2, how does the other side of the mandate balance? I think they will both matter equally at that point. Right now, you have a labor market that's still extraordinarily tight. You've still got 1.6 job openings, even with the lower job openings number, for every unemployed person. We do see some evidence of softening in labor market conditions, but overall, you're near a 50-year low in unemployment. Wages, you all will have seen the wage number from late last week, and it's whenever it was, and it's a couple percentage points above what would be consistent with 2% inflation over time. So we do see some softening. We see new labor supply coming in. These are very positive developments. But the labor market is very, very strong. Whereas inflation is running high, well above our goal, and right now we need to be focusing on bringing inflation down. Fortunately, we've been able to do that so far without ทรงๆอยู่แถวนี้ครับราคา Hi, Chair Powell. Matthew Bosa with Bloomberg News. So many analysts noted at the time of the March FOMC meeting that at least half of Fed officials' projections did imply or seem to imply that a recession was in their baseline forecast as well, given the strong first quarter GDP tracking estimates. And so I'm just wondering if you could kind of elaborate on, why you're optimistic that a recession can be avoided, given that that's the Fed staff's forecast, possibly also the broader committee's forecast as well, and also, of course, most private sector forecasters. Yeah, I don't think, I know what's printed in the Summary of Economic Projections and all that. I don't think you can deduce exactly what you said about what participants think, because you don't know what they were thinking for first quarter GDP at that point. They could have been thinking about a fairly low number. Anyway, in any case, I'll just say I continue to think that it's possible that this time is really different. And the reason is there's just so much excess demand really in the labor market. It's interesting is, we've raised rates by 5 percentage points in 14 months, and the unemployment rate is 3.5%, pretty much where it was, even lower than where it was when we started. So job openings are still very, very high. We see by surveys and much evidence that conditions are cooling gradually, but it really is different. It wasn't supposed to be possible for job openings to decline by as much as they've declined. ตอบแบบ neutral นะครับ Well, that's what we've seen. So there are no promises in this, but it just seems that to me that it's possible that we can continue to have a cooling in the labor market without having the big increases in unemployment that have gone with many, prior episodes. Now that would be against history. I fully appreciate that. That would be against the pattern. But I do think that the situation in the labor market with so much excess demand, yet wages have been moving down. Wage increases have been moving down, and that's a good sign, down to more sustainable levels. So I think it's still possible. I think. The case of avoiding a recession is, in my view, more likely than that of having a recession.
But it's not that the case of having a recession is, I don't rule that out either. It's possible that we will have what I hope would be a mild recession. The committee also noted in March that wage growth was still well above levels that would be consistent with 2% inflation. Do you see that as well? And could you kind of explain, how you come to that judgment? Sure. So we look at a range of wage measures, and then that's a nominal. And then so you assume wages should be equal to productivity increases plus inflation. And so you can look at the employment compensation index, average hourly earnings, the Atlanta wage tracker, compensation per hour, basically those four and many others, and you can look at what they would have to run at over a long period of time for that to be consistent with 2% inflation. They can deviate. Corporate margins can go up and down, and there is a feature of long expansions where they do go down, where labor gets a bigger share toward later in a recession. Later in expansion. So yeah, and we calculate those, and you have to take the precision with a degree of salt. But I would say ผมเดานะครับว่าในฝั่งของคุณลุงน่าจะ wage increases closer to 3% roughly is what it would take to be consistent with inflation over a longer period of time. หรือไม่ก็ไม่มีคำถามที่ไม่มีคำถามที่เจาะประเด็นเขาเจาะประเด็นเรื่อง I do not think that wages are the principal driver of inflation. You're asking me a very specific question. แล้วก็ในฝั่งของสภาวะเศรษฐกิจถดถอยอย่างเดียวลุงตอบไม่แบบ And it's very hard to say what's causing what. But I've never said that that wages are really the principal driver, because I don't think that's really right. Great. Chris Rugaber at Associated Press. Well, you mentioned profit margins. Those have did expand sharply during this inflationary period. And while there are some signs that they are starting to decline, many economists note they haven't fallen as much as might be expected, given that we're seeing at least some pullback among consumer spending. So, speaking of causes of inflation, do you see as a driver of prices? And if so, คำตอบนี่ไม่แวะอย่างอื่นเลยคำตอบลุงไม่แวะอย่างอื่นเลยครับ So higher profits and higher margins ไม่แวะอย่างอื่นสักอันเลยทำให้ตลาดไม่ไปไหนเลย between supply and demand. Too much demand, ของทองนะ not enough supply. เราไปดูดัชนีดาวโจนส์ก่อน In many parts of the economy, น้ำมันมีย่อบ้างครับดูดาวโจนส์ดิ or not flexible enough. And so, the way the market clears is through higher prices. โอ้ไม่ไปไหนเลยครับอันนี้พูดถึง1 นาทีเนาะถ้าพูดถึงราย1 ชั่วโมงก็บางแน่ๆ pipelines ก็ไม่น่าจะไปไหนมากแล้วนะครับน่าจะไปแวะหาวันพรุ่งนี้ long waits and the shortages and that kind of thing. เนาะ I think you แวะหาวันพรุ่งนี้แทนดีกว่าเดี๋ยวจะรอดูว่าคุณลุงเขาจะพูดอะไรยังไงต่อจากนี้แต่ว่าณช็อตนี้นะครับก็ถึงเวลาในวันนี้ซึ่งวันนี้เรามีประกาศการแจกรางวัลเนาะใครได้รางวัลไปนะครับก็จะเป็นกลุ่มสีแดงนะครับส่วนฝั่งของหลอดผมขออนุญาตปิดการนับหลอดวันนี้ในเวลานะขอดูนะโอ้โหของเราบายใช่ไหมหรือบ้านหรือเซลนะขึ้นไปเลือกขึ้นไปโอ้โหทำไมมันเบิ้ล3 ไม้ 4 ไม้จังวะเนี่ยผมออกคุณออกเหรอโอ้ยาDidn't catch the บายไป4 ไม้ Markets have priced in rate cuts by the end of the year. Do you rule that out? Okay. ไม่แวะไปทางไหนจริงๆแหละคุณลุงเรา Look at a combination of data and แต่ถ้ากลัวว่าอีกครึ่งชั่วโมงเนี่ยอาจจะมีเสี่ยงบ้างเล็กน้อยนะครับผมขอดูเวลาก่อนละกันเวลาอยู่ที่ 22.05 จดไว้ด้วยนะครับตั้งแต่ 15.15.15 จนถึง 22.05 มาเก็ตวอตนะครับใครที่ทำวันนี้เดี๋ยวก็วันพรุ่งนี้จะให้ทีมเขาเช็คให้นะครับวันนี้ก็ได้กิฟต์การ์ดไปกิฟต์เล็กๆวันพรุ่งนี้เนาะวันพรุ่งนี้ในงานก็จะเริ่ม 4 โมงเหมือนเดิมนะครับแต่วันพรุ่งนี้มี ECB นะ ECB ทุ่มครึ่งนะพรุ่งนี้มีข่าวอะไรที่น่าสนใจบ้างครับมี ECB ทุ่มครึ่งนะ fits in with monetary policy. ป้าจะว่ายังไงเราก็ไม่รู้นะครับ We'll be looking at everything. It's again. พรุ่งนี้มี ECB ทุ่มครึ่ง We've raised rates by 5 percentage points
we are shrinking the balance sheet. ECB ทุ่มครึ่ง Credit conditions วันพรุ่งนี้ก็คือวันนี้แหละ a little bit more due to what ถ้าเราเริ่ม4 โมงก็จะมี ECB โอ้มีจำนวนผู้ยื่นขอรับสวัสดิการการว่างงานทุ่มครึ่งเหมือนกันเลยเว้ยงั้นแสดงว่าทุ่มเนี่ยจะหนักหน่อยนะครับแล้วจะมาถึงทุ่ม45แต่ว่าจะมีฝั่งของ e-rate web ใช่ไหมครับวันพรุ่งนี้ใช่พรุ่งนี้มี e-rate web ก็จะมีอาจารย์อีกท่านหนึ่งที่เข้ามาสมทบด้วยนะครับวันพรุ่งนี้การวิเคราะห์กราฟถ้าเดี๋ยวขอคุยกับอาจารย์เขาก่อนถ้าอาจารย์เขาอยู่ด้วยก็จะเป็นการวิเคราะห์ทั้งหมด4 ท่านนะครับก็เป็นฝั่งของคุณอาจารย์วุฒิชัยเป็นเรื่อง e-rate web นะครับเป็นอาจารย์วุฒิชัยนะครับแต่วันพรุ่งนี้เนี่ยข้อเสียของฝั่งของข่าวก็คือจะมีข่าวทุ่มครึ่งทางเราก็จะมาขั้นข่าวไว้ก่อนเนาะเสร็จแล้วก็จะมีอีกนะครับจากนั้นเดี๋ยวการนับหลอดเดี๋ยววันพรุ่งนี้เดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงเราจะเช็คท่านไหนที่เทรดนะวันนี้นะครับยกมือ1 2 3 4 5เทรดทุกคนนะครับสนุกแน่พรุ่งนี้ทีมนัดพรุ่งนี้แน่ๆสนุกแน่นะครับฉะนั้นขออนุญาตแจกกิฟต์การ์ด300ให้กับทีมสีแดงตบมือให้หน่อยครับไปเลยเป็นไงล่ะออินมึงสนุกสนานกันไปนี่มาคู่กันได้600แล้วเนี่ยนะโอ้ยนี่ก็มาคู่กันได้600แล้วเนี่ยโอเคครับขอบคุณครับฉะนั้นวันพรุ่งนี้ยังไงวันพรุ่งนี้เราไม่ดึกนะเราไม่ดึกเราอยู่นั้นแค่ถึง4 ทุ่มเนาะ3 ทุ่ม 4 ทุ่มก็จบละนะครับก็จบละก็วันนี้อาจจะใช้คำว่าอยากให้เห็นภาพและสังเกตเห็นภาพวันนี้ไม่ได้เรื่องเลยภาพที่ฝั่งของประธานเฟดเขาพูดเขาก็ผมใช้ว่าเป็นแบบนิวทรัลแล้วกันนะครับยังไม่พูดอะไรขึ้นดอกรอบเดียวฉะนั้นตลาดจะแกว่งตัวและจะหมดอีเวนต์วันนี้จะหมดอีเวนต์เพราะมันใกล้จบวันละนะครับแต่วันพรุ่งนี้ก็อาจถ้าวันพรุ่งนี้ทันอาจจะแวะเรื่องพวกนี้นะครับใครที่ยังไม่เคยฟังผมเลยยกมือครับเรื่องเหล่านี้ไม่เคยฟังเลยเคยฟังหรือยังโอ้แต่มีคนยังไม่เคยฟังไหมไม่เคยฟังนะเรื่องเหล่านี้นะครับเรื่องเหล่านี้ฉะนั้นเดี๋ยววันพรุ่งนี้เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีนึงนะครับก็วันนี้ต้องกราบขอบคุณด้วยที่อยู่กันถึงดึกเลยนะครับเดี๋ยวเราก็ดีนะที่เราพักกันอยู่ที่นี่นะครับก็พักผ่อนสบายใจจนถึง4 โมงเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีนึงนะครับก็ติดต่อทีมงานด้วยฉะนั้นวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากเดี๋ยวเชิญอาจารย์ทั้ง2 ท่านด้วยนะครับก็อยู่กันให้เห็นภาพบางภาพอาจจะไม่เห็นมากเดี๋ยววันพรุ่งนี้เราจะมาเสริมเดี๋ยวพรุ่งนี้ทำกันบ้านกันนะครับว่ามีอะไรบ้างตอนนี้ทีมงานที่หมายถึงว่าตอนนี้อยู่พักอยู่ที่นี่หมดเลยใช่ไหมครับทีมงานอยู่ที่นี่หมดเลยเนาะฉะนั้นก็ขอบคุณทุกท่านมากครับแล้วเจอกันอีกทีวันพรุ่งนี้ทีมงานของเวลเทรดก็นอนนี่เหรอฮะไม่นอนนะไม่นอนอะไรนะทีมกับเรานี่แหละไม่ใช่พนักงานทีมงานตายแล้วไปก่อนไม่เป็นไรฉะนั้นขอบคุณทุกท่านมากครับยังไงก็เจอกันอีกทีวันพรุ่งนี้ 16 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับขอบคุณทุกท่านมากครับเชิญเลยขอบคุณครับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับเดี๋ยวผมจะตามเข้าไปสอนในฝันต่อหลอนเข้าฝันเลยฮะบายสปอตมานิปูเลตเอ็กคิวมูเลตลงโอเคครับอยากได้ไฟล์ PowerPoint ที่อาจารย์เอามาโชว์ให้ดูเลยครับจะได้เวฟแบบจดด้วยตอนเดี๋ยววันพรุ่งนี้ครับเป็น PowerPoint ใช่ไหมใช่ผมอยากได้ไฟล์ด้วยโอเคเดี๋ยววันพรุ่งนี้ส่งให้เพราะว่าจะส่งให้แบบไหนส่งให้ในนี้จะจดในนี้เลยเหรอใช่ครับโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้ส่งให้ก็ได้ครับได้ครับผมเพราะว่าจะเป็นบางอันมันไม่ได้เป็นทุกอันไงจะเป็นแค่บางอันที่พูดในฝั่งรอบนี้เพราะว่าบางอันจะเป็นข้อมูลเดิมๆแต่เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังทีละช็อตครับผมว่าขอฟังได้ครับขอบคุณครับเจอกันพรุ่งนี้